Hello ripengrang, anga indake na·songna aganatna sikenga, anga indita sal na·songna video-rang tariatja, maini a·selmo. Indita so·so jeng ong·pilaha angni video-rang viral ong·a, indakemin na·songna indake aganatna sikenga. Saoba angni Facebook account-ko saoba hack ka·a. Samsung Galaxy A23 5G phone-chi angni Facebook AC-ko hack ka·ane. Indakemina ua hack ka·gipaan angni video-ko upload ka·akon, angade aganan man·pilja. Indakemina angni pengchiskani augipakora angni segipasa viral ka·ane, upload ka·a. Angade mamung saloba an·tangni video-rangkode indakerang dakgipakode sawa jara jari mo. An·tangni augipa indake ba·ra cholagri dake augipako sawa upload ka·gen. Indakemina da·siosa anga angni phone-ko check ka·e niora, notification sokbana, Facebook-o notification sokbana anga check ka·a, nora Samsung remove, anga password gimikan change ka·achim, password change ka·oba man·ja, uako logout ka·pilnaba man·ja, ua Samsung Galaxy A23 5G-chi angni Facebook account-ko saoba Garoanma Banggalanma hack ka·a. Haida ja·man janggilo angni video-rangko ba maiba dakerang, majaba dakerang angko kal·akerang upload ka·naba donga, post ka·naba donga, mai dake maja dakenmo angni Facebook-kode saoba hack ka·a, ukosa na·songna aganatna sa ga·akaia angamo, na·song ja·